Nono para mung tongmani kisa sara? Chini para ni bumung khe Hanograi para. Bolong khe bo under khlai? Bolong ta? Bolong block? Bolong Jompuijala. Sab khlai o milok khe? Milok khe ang loge no khlai chwng khe. Ang tom tom tok tongo no bari. Tom tom tok gangla rok tongo ta. Emni khe thaisa bwswk phal? Milok da? Thaisa 50 taka. Hwnkhe norok bwswk rok, ano, bazar talangwi lab rok khlai kha, kisa kisa lukurok no? Salo chwng milok iko. O 60 ta rok khao ta. Hwnkhe si borok rok to omo hai baksa khlaiya, milok rok khlaiya. Omo tei ni tom thang khe sagadi. Chini borok rok no iko. O phai sana muchungo ta chwng hai kai di. Mane mui kwthwng rok, thai kwthwng rok khailai di. Chwng bo obo hai. Iko kosto khe khaiwi mui kwthwng rok khailai o. Rang puisa rok mane phai bwla abo. Obo hai mui kwthwng thai kwthwng khai khe. Je obo hai chwng bo mui kwthwng rok khai di, rang puisa kisa kisa phai o hinwi khailai mani ta. Hwnkhe norok omo nukhung choli de man? Choli man. Iko salo no chwng 60 ta rok phalo. Dino ta. Dino 60 ta rok phalo. Hwnkhe ta lukurok no nono milok pai phai bai norok tom sana muchung khe sakha di. Mane lukurok no sabo ang chindro je phaina muchungmani, phaina muchungnai tongnai rok pai phai mano. Pai phai mano ta. Norok bazar sat koi bar rok khala? Bazar da? Dino se chwng 60 ta rok horo. Bazar hwnkhe proti Jompui hwnkhe o bai roibar bai bursibar rok horo ta. Hwnkhe jaga phai bo bepari bo jaga phai la phaio. Hwnkhe thung bepari. Nini mung khe sagari? Ani mung khe Chandramukhi Tripura. Chandramukhi Tripura na? Nini logi mung khe? Binod Debbarma.